Men Qırımda doğdım. Köyümiz Bağatır, Bağatır köyünde doğdım. 32 aqayım Özenbaşlı, 30 senesi Enver. Bizni eşelonğa yüklep ketirdiler Bayavutqa. Men Bayavutta bayılsa yattım. Anamlarnıñ saçı uzun edi, anam rahmetliniñ. Kesecek ediler, kesmediler, baylap tuttı edi dohturlar. Andan keldik Suşkağa, Suşkadan köçip keldik Soldatskiyge, Soldatskiyge köçip keldik 50 senesi, 50 senesi, 50 senesi, 61 senesi aqayğa çıqtım men Enverge, Lahatov Enverge. Kettim Kibrayğa, Kibrayğa aqayğa çıqtım, İnstitut yadernıy fizika, İnstitut yadernıy fiziki, 61 senesi, 68 senesi qaynanam keçindi, Nuriye yenge, Nuriye yenge edi, ayta ediler oña. Onı sandığı bu quşaq bar edi, men quşaqnı bir kere kördim, artıq körgenim yoqtır. Soñ qaynanam 68 senesi keçingen soñ, o quşaq qaldı maña. Men bu küngecek saqladım. Men baqtım onı. Maña qaldı, artıq bir kimsege qalğanı yoqtır. Ana ondan köçip keldik mında Qırımğa, ep o sandıqça tura edi. Büyük torunım qız oldı. Anası yüklü olğanda qız olsa Naile qoyacağım, oğlan olsa babamnıñ adını qoyacağım. Ana qoydım anamnıñ adını Naile. Ana eñ büyük torunım bu Naile. Ana Nailege podarить ettim bu nemeni. Oña berdim bu quşaqın. Ana o da evlense, aqayğa çıqsa, наследство. Ana istese qızına bere, istese torunına bere, eger kim saqlasa o пояс ını ценить etse, ana o da дарственный birisine neter, bağışlar.